Arni samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Jamuna aroi along kejangchok oso kachitang arpangpum pini kelong pon. Langsomepi aroi lang kethe pen kangbak-et ajok pensi Paniga arong along don 10 suse ahemtun lang kanglum. Lumbajong constituency keparlo pon Dekoi Terang along along BJP kangdang amei kangni pon. Udeng Tisso arong atum pen HSLC lapen ke MBBS asatlang kinjun atum aphan karcho pon. CEM Dr. Tuliram Ronghang amethang jongjong akhei adat pen Bichung Rengthama constituency angkang along lang kanglum-et kesung keboi te rat atum aphan tongsekot pen kerap kepajir dam. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Manja Police Station keparlo pon Kuki Colony arong amekar Protom Joy Nunisa asopo karlitang Priyam Nunisa arta ningkan 6, kedamtang Vosik niphai 1 arni apai pen pen Manja angkang Jamuna alangroi along kedam bom apor ahut kopai kelangno pen ajok pensi karlitang Priyam Nunisa abang ke dongphrui amatsi langroi along jangchoklo. Lapen apai abang sitame labangso lang kejangchok asopo aphan chethekdun longsi asopo aphan kecherapdunji aphan langroi along chondun plunglo. Lapen asopo aphan kecherapdunji aphan un-an ke bor-ilo. Bonsitame lang kili abang ajur kangtang unok ajok pensi apai abang sitame puthot lang jangdun thoronglo. Lapuson apor ahut adung arai kedo atum thekdun long pensi inut ariso abang Thang Minho abang lang chondun plungsi apai abang ke pajokdunlo. Lapen apai abang sitame langroi along kechondun plung ahut penang an abang ke areng hu keso kedokok ajok pensi Diphu Medical College and Hospital along an pensi vansi nonsi lang pon bomlo. আমাৰ ইয়াত চাৰ্চ আছিলে, এইটো চাৰ্চ খতম হৈ কিনি ঘৰত বহিছিলে আৰু মাইকী আৰু বাচ্চাখন পলাই আহিছিলে। সিহঁতে কৈছে তাত মানুহ গিৰিছে। মাটোক একজনে কৈছে সিহঁতে, হ'লে মই গৈছে, পলাই গৈছিলে, একটাহে দেখিছে, এইটো বি ভালকে দেখিব নোৱাৰে, খালি এইটো তাৰ বাল মাথাটো অলপ অলপ দেখি পায়। এইটোৰ পৰা মই জাপ মাৰি কিনি তাইকে যমুনা ৰিভাৰ, এইটো হোজাইৰ পৰা বি আহিছে আৰু এইটো ডিফুৰ পৰা বি আহিছে। ৰেস্কিউ টিম আহিছে, হ'লে বি পোৱা নাই। Manja raikom saiki atum pen changlok SDRF atum pen kiri kekluk asai deng ponlo. Bonsitame kedamtang Vosik niphai 1 arni an abang ke labangso oso kachitang arpang apum sitame long ponpedetlo. Lapen pini Vosik niphai 2 arni puthot kiri asai deng ponthusi labangso alangroi along pen amatsi karlitang Priyam Nunisa kachitang arpang apum long ponthulo. মোৰ ল'ৰা হয়, ফায়াম নুনিছা। তাই নদীত আহিছে বোলে মাৰ লগত, মা তাৰ আমাৰ পিছে পিছে আহিছে বোলে। যিটো টাইমত পিছলি কৰি শ্লিপ কৰি বোলে গিৰি যাইছে পানীত। তাৰ আমা বি বচাবলৈ বহুত কোচিছ কৰিছে, তাৰ আমা বি বচাব পৰা নাই। তাৰ আমা বি ডুবি গ'ল পানীত। এতিয়া তাৰ আমাৰটো মেডিকেলত আছে। Non malom arvi kejang kachiminimedet pen ajok pensi Karbi Anglong angkangpi phreksem ahavar along sitame lang kanglum pen rat atum kesung pon dang thek pon longlo. Lapuson thakthaksi Phuloni MAC constituency keparlo pon Langsomepi aroi lang kethe kangten pen ajok pensi Paniga arong sitame don 10 suse ahemtun ke lang inglum pon choklo. Phuloni MAC constituency keparlo pon Panigaon arong Langsomepi lang keten keteng pen ajok pensi Panigaon arong along sitame batai batai lang kanglum pen rat atum sung pon nanglo. Labangso alam aphuthak sitame lakha 18 Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang pen labangso birta longsi labangso ahavar arat atum aphan kesung keboi pen pajok ponji aphan bor-i ponsi MLA Dorsing Ronghang amethang JCB chevan pensi Langsomepi aroi mate Umkangten adim along puthot keteng ponthu asai deng ponsi rat aphan labangso kesung pen pajok pon theklo. Laso ajok pen Panigaon arat atum aphan sitame MLA Dorsing Ronghang aphan kachoro pajir pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Non malom Karbi Anglong BJP atum phreksam a constituency along sitame BJP atum pen mei ingni ponsi labangso mei kangni pon along pen sitame kaprek kaprek political party atum pen BJP along chepokdun bom checheng toi asonsi thek pon longlo. Lapuson thakthaksi Lumbajong MAC constituency keparlo pon angkang along sitame BJP atum mei ingni ponsi kaprek kaprek party atum chingbedun bomlo. Lapuson thakthaksi pini Vosik niphai hini arni sitame Lumbajong MAC constituency keparlo pon angkang Dekoi Terang pathu akram along sitame BJP atum mei ingni ponsi bang 3000 sose arat atum kaprek kaprek aparty pen BJP along chepa-okdun. Dekoi Terang pathu aklam along BJP kangdang amei kangni pon along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, EMs, MAC lapen ke BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Lumbajong constituency ke kechengsi ke bang 2500. Lake Gita Ashram alongsi APHLC pen Congress COC nangdoi nanglo. Laso aphi ke atumi, nangli nangte, atumi dik, ya, di nangte, Thesojur. Thesojur along bang 1576 abang APHLC pen COC, along Congress pen COC, BJP along chepa-okdunlo. Pini abang dak Dekoi Terang arong kapathu aklam along bang 3365 atum APHLC lapen Congress COC alangtum abang BJP along. Parliament abang ke, laso abang ke, kedo MP ke juda ningje dun lo, Suprabjit pen kechunji abang si, klem pon pon. Koilajan LP School lapen ke Udeng Tisso arong atum chelangpet pensi MBBS lapen ke HSLC asai kangkindun atum aphan karcho pon. Koilajan LP School Headmistress Sangpi Ridu Terangpi pen kachari pon amei along aluhi aman pen Udeng Tisso arong asar Harsing Tisso, rat asai klembangphu Horen Tisso, School Managing Committee SMC amaiphu Beren Terang lapen ke Borjan Development Committee along klembangphu atum pen kethe keding atum ta chetongdun. Labangso karcho pon amei along pangrumpet pen bang 54 atum aphan archo pon longlo lapen ke Koilajan Udeng Tisso ahavar mate kechengsi mate Borjan ahavar along pen kechengsi MBBS asai chepondun abangpi Doctor Kadom Tissopi aphan sitame archo pon. Labangso along Civil Engineering ke-undun abangphu Bronson Terang aphan sitame archo pon. Diphu pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Kardom pilo, lapen ke nanglitum la-an abotor keheno pen sitame dak nangpaledun thek apor pen nangkedodun thek apot neli ning aklong pen choro parpiklo. Aphrangsi neli abangke ladak so school along a HM lo, a head lo. Neli sitame so school along ke 1994 pensi so school along neli kethandun cheng. Thandun pensi regularize ke neli ta 2005 si kelong. Laso pen dak ke neli chelo abangke neli pei neli po arong amatsi neli sitame ko-an ma arlo atok, o-an arong ta. Sitame neli kematha dam abangke laso methang arong, methang osomar atum thek nangji pusi neli methang sitame penang bor-ilo ba neli along nangcherapdun, neli assistant sitame penang nangcherap nangchetudunlo. Lapen ke pini laso asai kepachun pon thek abangke actually neli det kali, ladak so arong along nangcherapdun thepik do. Athe ajat asai sitame neli nuvet ke kichet un-e, first neli along nangcherapdun ke neli assistant lo. Laphan kaita neli choro pon, kaita la ahet si klem nangji, ahet si apu do, lason jat pupe, laphan chorolo, lapen ke adunthu dak rong. Ladak ke pudamlo pulote dak arong aphan neli kachoro abangke lalo, school ladak neli kopima, koso apor si neli latum aphan kedorkar ma, kehanglo pote nangkelelo, lapen nangcherapdunlo. Amatsi neli laso school aphan abangke neli angsong an keponji aphan ke neli ta bor-i-o. Lasi pini abangke neli period, mane neli laso a period angbong, mane matric kepass ha aphrang pen non an dolo, mo pen alanglitum sitame thanlo. Lasi pini abangke 54 an a candidate lerok. Lasi mathalo je alanglitum aphan aphrang archo thekthe sitame non neli period abangke neli pine man kedo poho pen chot sitame neli archopo pusi alanglitum gaonbura atum pen, social worker do, alanglitum pen sitame chingki chethan pensi rong pen abang sap sap sitame nangchirungdunlo. Lapen ke aphrangsi kechoro thuji abangke ladak so arong along sakuri keklem atum do, angtan kedo atum do sitame latum sitame karjulong pen kopilo nangrapdun nangji ke pulo alanglitum adhe kelang vanlo, adhe ke-ok vanlo, lang sitame party hini do, neli hadak komatsi donate nangpidun ma mo an neli abangke daksi thanthu ikpo, nangkecherapdun the-o do, lapen ke neli assistance sitame lahai. Neli dak Koilajan Udengtiso arong pen. Neli halo dak MBBS kepass chenglo. Lasi pini ke dak ili arong first program lo dak felicitation kipi he. Lasi chorolo dak kepati atum aphan abangphu atum aphan ta. Lasi pini lo. Pini Mrs. Pingping Mathe ke Borjan along ta so-arlo pen ke nangli henlo doctor mangcheng pulo, lasi pini Borjan ba labangso arong aphan iti non charlibom ma pini message aphan. Message ke lahenlo je mane non ove abangphu akimi atum an do-an ove an ke charlidun pame la MBBS noi engineer noi ajat pu man ta charlidun pame si ajat ta long pu ajat lo. Lasi charlidun pamelo ta ajat ta long. Tangte nangphan labangso pini ladak nanglitum arong along ha nangkarcho along kaning arong lo? Nening arongpik anlo je pini nangkarcho pini. West Karbi Anglong lakha throk Bithung Rengthama MAC constituency keparlopon Kopili Langroi lang kangbak pen ajoksi penang an havar ke lang inglum pon choklo. Jasemet pet lang kanglum pon labangke Khankhajan 2, Ribabali, Mukhimgaon, Karbi Rongsopi, Lalmati, Tumpreng, Kolonga Amuk lapen ke Khanbata 2 kadokave don pharo pho sose ahemtun ke lang inglum pon choklo. Labangso aphuthak semi CEM Dr. Tuliram Ronghang amethang jongjung akhei adat pen semi lapen ke a-team atum aphan pinkhat ponsi pini Vosik niphai hini arni an Bithung Rengthama constituency a-team atum pen lapen atoi ani atum pen kesung keboidet ahemtun along an paledam pensi sang, han, dali, jangthu lapen ke kaprek prek kecho ason amung do-an semi don pharo pho sose ahemtun atum aphan kerap pajirdamlo. Lapen lang kethe pen kesung kephodet arat atum aphan semi CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Bangso ajai mek kacherapdun along semi Victory Board a-chairman Ditul Hasnu, Bithung Rengthama VDC a-chairman Ramson Rongpi, Rongkhang LAMPS a-chairman Mongol Sing Bey, Menmeji LAMPS a-chairman Bidya Teron, Council Secretary Meji Kro, Waisong Terang lapen ke Pitol Marak atum chetongdun pensi kesung keboidet ahemtun atum aphan kerap kepajirdam ajai mek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Aningkanvang ason lo he, barikha alonte isi a-problem do nelitum Bithung constituency ke. Lang kethe laso problem. Seta nelitum kachinghon nei dak local MAC lo, Karbi Anglong CEM akhai Dr. Tuliram Ronghang. Alangli kabor-i pen pining abang ke asapso rat atum mane akejoi longlo. La ban selam mathauri teng ma hedi. Lang abang asapso rat atum kesung abang komlo. Seta pachetang-et un-elang, la chetang un-e adim abang lang kethe lo, rat atum ahem lang kanglum pini lahai dolo. Amatsi CEM sir nangpinkhat ateng pen Bithung rat duphrong an kesung phuphedet nai. Laso ateng pensi nelitum aphan sang, dali, jangthu lapen ingti adon tin la lang kethe pen kesung kepho atum aphan rondam nang pulo. Laso ateng pen nelitum Tordubi lo lapen Tumpreng, Tumpreng mane Haldikrung Hatimora pulo, hadak lo, lapen dak Wakanda Garo area, lapen dak Lalmati, Phrangthengphrang, lapen Karbi Rongsopi, Khandajan, lapen ho Rebabali, Bithung angkang anlo he. La an along nelitum mane CEM sir nangpinkhat ateng pen nelitum pele damlo, lapen aning ta ronglo. Lasi CEM sir ta tovar block chek ajoine vang-e pete vang-etpo. Seta alangli si rat aphan than-oi, kesung phu nangne, jat nangne, laso ateng si nelitum abang klemlo. Lapen aning aronglo rat atum ta. Jongjung. CEM sir ke jongjung pensi pilo he. Amethang jongjung pensi sang, dali, jangthu, ingti, angton. Lahai ta pilo. Department. Don bak doi sir. Pharo pho sosei, pharo throk bak doi. Don pharo throk bak doi. Lapen nang BJP atum kanok. Lake CEM sir mathapo he, nangpinkhat kelang nelitum aphan ta. Seta keduk kelak atum an aphan abang ke kopima kesung. Lahai ke erap dovek. Abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi dome thakme, kardom.